สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Aˉ meh haˉ kaꞈ te leh yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ te leh awˬ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ puiˇ mawˬ heꞈ mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ puiˇ mawˬ heꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ, a lo ngaˬ geh awˬ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve awˬ lawn saˍ taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ puiˉ oˬ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ puiˉ oˬ le. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ heꞈ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ g'a laˬ ve chaw mvuhˇ yeˬ laˬ deu ve lawˬ le laiˉ haˉ gaˬ oˬ. Nyiˇ haˉ gaˬ oˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve nyiˇ haˉ gaˬ oˬ. Awˬ bon jaˇ loꞈ la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ jehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ puiˉ oˬ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ puiˉ oˬ le. Ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ heꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu teˇ meunˍ g'a tuˬ ve ลงทะเบียน ve hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e le ลงทะเบียน g'a oˬ laˇ. Maˇ g'a heꞈ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ mehˍ. ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ maw a heꞈ 45 nyi tehꞈ a ve ceˇ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ. Hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ naˉ le awˬ yanˇ cawˬ heꞈ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn saˍ taˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ. Ngaˬ geh tuˉ k'o, mvuhˇ yeˬ sehˆ sehˆ laˬ chehˇ ve. Puiˉ ngaw maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ hk'e te laˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve tuˉ k'o awˬ gawˬ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ k'o, k'e k'e laˬ laˬ ve te toˇ ve haꞈ jaˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ, a lo yaꞈ shawˉ ngaˬ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ aˉ hk'awꞈ tawˆ e a ve mehˍ. Yaˇ g'awˬ k'oˍ peuˬ htaˇ gaˬ ve chaw hiˉ naˍ liꞈ gaˬ e ve law mehˍ. A lo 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 lo, hkawꞈ naˍ liꞈ hkawehˇ taˍ tawˆ e a ve nyi le, hiˉ naˍ liꞈ htaˇ kanˉ te kuiˬ awˬ gaˬ e ve. A lo, mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ kaˇ hkaˇ ve k'oˆ naˍ baꞈ teˇ yoˬ mehˍ. Hk'a daꞈ jaˇ, teˇ hkui teˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ g'a k'ai maw jaˇ e ve aꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ la laˇ leh laˬ puiˉ jaˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve, nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ law k'o, ca hpfuhˆ leh ca maˇ mawˬ ve ceˇ. Haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve le, ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o kaꞈ, a tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ a mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ teˇ bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ ve law k'o, maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o sehˆ sehˆ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, awˇ awˇ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ngaˇ ngaˇ, ha ha ha, bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, laꞈ tsuhˆ pui lonˉ feu taˍ laˇ mehˍ le, laꞈ tsuhˆ pui lonˉ กดไลค์ k'oˆ ve naˉ le. Laˬ chehˇ ve ceˇ, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law mehˍ. A lo mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ k'o laˬ puiˉ jaˇ mehˍ le chi teˇ hkui. Maˇ laˬ k'o maˇ laˬ te leh, g'a k'awꞈ laˬ laˇ k'o hto, nyi nyi sehˆ nyi kaꞈ hk'e te laˬ hkaˇ la ve law le, mvuhˇ yeˬ laˬ deu ve k'o naˉ. Puiˉ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ heꞈ mehˍ, puiˉ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ heꞈ mehˍ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'o chi hk'e tcuhˉ te laˬ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ma. Chi hk'e te laˬ laˇ k'o hk'a dehꞈ le, si liˇ awˬ ha hpaw nyi leh awˬ hk'a dehꞈ zaꞈ ve yoˬ. Kanˉ te htaˇ k'o mvuhˇ yeˬ hk'e te laˬ laˇ ve, kanˉ maˇ te k'o eˬ maˇ g'a caˇ hk'aˬ ma bawˬ kaꞈ. Chaw yaˇ chaw hk'aˬ ma bawˬ kaꞈ le, aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai gaˇ g'uˇ peˍ naˍ laˇ tzuhˇ g'uˇ a laˇ k'o tu e ve ceˇ. Hk'e te leh chaw yaˇ chaw hk'aˬ ma bawˬ kaꞈ le, meuꞈ a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Meuꞈ a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a law ceˇ mehˍ. A heˆ leh a, meuꞈ a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, meh naˬ hkuˬ hpawˇ ve awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˍ faˆ teˇ caˇ le, hk'a pui suhˍ le, hk'a pui suhˍ, Htaiˇ hkawˇ law k'o รูปภาพ k'oˆ ve feu laˇ ve, hpeuꞈ caˇ awˬ mehˍ le, mehˍ jaˇ lawˬ. Chi ma ma kaꞈ feu laˇ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Hpeuꞈ caˇ hpehꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˍ faˆ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui law daꞈ chehˇ a htaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve le, chaw hpaw toˇ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh chaw hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpu taˇ laˇ taˍ ve caˇ laˇ htaꞈ naꞈ mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ chaw hpaw toˇ chehˇ ve htaꞈ le taˇ laˇ taˍ ve naꞈ heꞈ mehˍ. Le awˬ lawn pui teˇ g'aˇ taˇ laˇ taˍ ve lehˬ, mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก 48 hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ ma a tiˉ yehˬ k'a le, 2000 baꞈ taˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, nawˬ hoꞈ maˍ shaˉ awˬ baˬ kaˉ awˬ chehˇ ve le, ลูกแฝด k'oˆ ve le, คุณแม่แฝด k'oˆ ve le, คุณแม่แฝด baˬ kaˉ awˬ ve naˉ yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, ngaˬ e a pi na htawˇ kaꞈ 500 baꞈ le. Hk'e te leh awˬ viˉ paˍ paˍ suhˉ leh awˬ viˉ ma chaˇ noˉ na le, 2200 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, suhˉ moˍ sehˉ le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nawˉ hkiˉ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ, 10000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˉ hkiˉ awˬ le, nawˉ hkiˉ ce daˇ hpawˇ ve awˬ viˉ ma naˉ seˍ kaꞈ, 1000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ ma lu diˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ pawˆ daꞈ leh le, 21000 baꞈ taˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve kaꞈ le, hk'a peu-eˬ 2200 taˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ le, awˬ viˉ paˍ Luˉkaꞈ leh le, awˬ viˉ ma na hkaˇ teˇ caˍ 1000 baꞈ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ Caˬ uiˍ leh awˬ viˉ ma Na haˉ teˇ caˍ 1000 baꞈ leh le, Na hkaˇ kaꞈ 200 baꞈ le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o, dawˇ puˍ meuˍ hpawˇ 20200 baꞈ hk'e yaꞈ nyi taˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˇ loꞈ la taˍ ve hpu caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ 38700 baꞈ g'a peuˬ law mehˍ le. 38700 baꞈ g'a peuˬ law. Hk'e te leh, suhˉ awˬ suhˉ nyi law k'o kaꞈ le ceuˇ caˬ awˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo le paoˇ piˇ leh hpu taˇ shawˍ leh k'awꞈ feu laˇ k'oˆ laˇ taˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˇ caˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chaw hpu gaˬ laˇ-oˬ ve a caˇ laˇ ceh hto laˇ heꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve laiˉ g'aˇ cawˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ gaˬ la heꞈ ve htaꞈ pa taw, pawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ heꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˇ gaˬ laˇ-oˬ ve naˉ le hpu hk'a peu-eˬ 38700 baꞈ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ le. Awˇ meunˍ ngaˇ meunˍ hk'e gaˬ la tuˬ dawˇ law-a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'aˬ nyiˇ ha kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ law k'o shawˍ hpoˆ leh le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh chaw hpaw chehˇ a kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ caˉ te leh feu piˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ laꞈ sheh le le, teˇ baꞈ le le taˇ loꞈ la taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le nawˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ mehˉ ve maˇ cawˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ caˇ laˇ hk'a dehꞈ te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ htaˇ law k'o, awˬ meh teˇ hpaˍ paoˇ hto leh le caˇ laˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh awˬ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Aˉ meh haˉ htaˇ chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ feu laˬ ve caˇ laˇ hk'a dehꞈ maˇ nehˆ naw daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ paoˇ la ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ aˉ meh haˉ htaˇ hk'a dehꞈ na daꞈ a nyi-oˬ le saˍ ma na vaꞈ teˇ ca ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ le maˇ heˆ kaꞈ saˍ ma lu diˇ le yehˬ k'a naˉ le, yawˇ hui kaꞈ 21000 baꞈ hk'e taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ shawˍ pawˇ daꞈ k'o 38000 hk'e gaˬ la-oˬ law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ le. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ gaˬ la ve law k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paoˇ hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. 38700 baꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le. Shehˆ shehˆ maˇ heˆ le, shehˆ meunˍ le, 38700 baꞈ le. Teˇ g'aˇ awˬ 388,700 te bvuhꞈ taˆ laˇ law maˇ heˆ le. 38700 baꞈ le, 38,700 baꞈ le. Eˬ le, hiˉ hiˉ nyi maˍ pawˆ k'awꞈ shehˆ k'ai ve mehˍ le. Awˬ meunˍ ceh tiˉ heˆ mehˍ le. Awˬ shehˆ gaˬ kaꞈ daꞈ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o taˇ loꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o sawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ law k'o le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ ti chaw hpaw chehˇ a ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo feu piˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ le. Taˇ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˇ daꞈ loꞈ la leh taˇ laˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw hpaw laˬ ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve k'oˆ ve chaw le caˇ tuˬ teˇ hpaˍ pfuhˇ veu laˇ ve maˇ g'a le. A shu yawˇ ve a shaꞈ yuˬ hpaw ve kaꞈ hkuiꞈ jaˇ-oˬ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ hk'e k'o a shaꞈ chaw a yiˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon naˉ le hpaw tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o hpaw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ g'a e laˇ ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a caˇ. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Nawˬ kaꞈ awˬ caˇ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ caˇ ve naˉ le. Hk'e k'o haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o taˇ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e awˬ bon te k'ai tuˬ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le teˇ pawˆ lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ chawˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peu teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le, oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te leh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ leh, oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, chaw paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, le k'oˆ ve, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ laˬ tuˬ le ceˇ, haw jaˇ, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te keu-a ve kaꞈ le, yeˬ la maˇ g'a-oˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ pehˍ-oˬ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ hk'a maˍ laˇ ve cawˬ-e maˇ heˆ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ piˇ-a leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ chi hk'aˬ htaˇ k'awꞈ puiˉ tuˬ le ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ puiˉ tuˬ le ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ puiˉ mawˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ maˇ puiˉ heˆ law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ peuˬ leh suhˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ chi chi hk'e te laˬ deu leh laiˉ nyi laˬ laˇ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ a naˍ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ leh nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hehˇ la ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ naˍ maˇ jaˇ law le. Tcuhˍ yehˇ a naˍ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ ceˇ le awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve a naˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ law mehˍ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ chaw a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ law k'o maˇ biˇ lawꞈ heˆ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, i k'ai yawˇ k'ai-oˬ ve htaꞈ pa taw, a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ ku lo ca niˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ to hk'aw lo pehˉ loꞈ-e nga-e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Leh le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ, naˍ hpuiˇ a naˍ le, hk'aiˇ ma la le a naˍ k'oˆ ve naˉ, puiˇ caˇ k'aw pun vuiˬ laˇ ve maˇ-oˬ ve, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve puiˇ caˇ k'aw teˇ hpaˍ pun vuiˬ laˇ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui yehˬ hk'aw ve puiˇ caˇ k'aw aˉ k'aˉ aˉ jawˬ ve puiˇ caˇ k'aw gaꞈ tcuhˆ gaꞈ tcuhˆ leh ve kaꞈ, hk'aiˇ ro a naˍ teˇ hpaˍ pun vuiˬ laˇ leh le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chiꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aiˇ ro a naˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'aiˇ ro a naˍ chi kaꞈ le hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui leh haˆ maˇ haꞈ shaˉ, maˇ heˆ kaꞈ le naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hawˍ-a laˇ k'o, naˍ jaˇ leh awˬ to kaꞈ suh la ve mehˍ. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ chaw suh ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ law le puiˇ caˇ k'aw pun vuiˬ laˇ ve hk'aiˇ ro a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui hk'aiˇ ro a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ yaˇ kehˇ pon-a le aspirin pawˇ-a ve, ibuprofen pawˇ-a ve le naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Dawˬ-a k'o le awˬ to hk'aw suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ leh awˬ leh meuˇ law k'o suhˍ tawˆ jaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to suh la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ca naˍ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ mawˉ te leh taˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve lehˬ, naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh mawˉ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ geh awˬ a naˍ laiˉ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ-a ve teˇ yaꞈ hpehꞈ ve teˇ yaꞈ ca k'ai la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o daꞈ jaˇ ve lehˬ, mawˉ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi mehˍ. Lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la jaˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ, miˬ paˆ ve ceˇ le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ. Lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ, yehˬ aˬ miꞈ toꞈ la ve law mehˍ le. Aˬ miˍ k'oˆ ve chaw le, g'a tuˬ a laˇ k'o, heh jaˇ vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, chaw hk'awˇ 10 pawˆ le yaꞈ taˆ leh mawˇ hk'awˇ kaꞈ, aˬ miˍ teˇ pawˆ toꞈ ve hk'e le maˇ haˍ suh ceˇ le. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ chaw toꞈ a laˇ k'o lehˬ le, hk'a toꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ. Yehˬ hkuiˉ dawˇ kaꞈ maˇ leuˉ le, suhˆ te a ve yehˬ hkuiˉ dawˇ law k'o naˉ le, miˬguiˬ puiˉ tcuhˍ hkuiˉ ceh teh aˉ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ lehˬ le, yehˬ hk'aw 10 pawˆ taˆ leh mawˇ hk'awˇ kaꞈ, yawˇ yuˬ k'ai g'a ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ maˇ g'a nehˆ tuˬ ve, neˉ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ te caˇ te dawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ yehˬ teh aˉ laˇ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ, aˬ miˍ toꞈ la ve law mehˍ. Aˉ meh haˉ htaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nawˉ awˬ meh aiˉ hpawˇ chehˇ ve dawˇ iˉ caˍ naˆ hpawˇ le, oˇ htaˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ aˬ miˍ teˇ pawˆ toꞈ aˉ ve mehˍ, dawˇ iˉ caˍ naˆ le. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ, ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ te leh หน่วยงานราชการ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu shaw hpoˆ leh, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te piˇ leh ga piˇ aˉ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw mvuhˇ guˇ yaˇ k'oˆ ma le, heh puiˉ hk'awꞈ aˬ miˍ toꞈ loꞈ la leh hk'aˆ hk'awꞈ toꞈ leh le, mvuhˇ haw uiˍ ve naˉ, dawˇ iˉ caˍ naˆ hk'aˆ chaw hk'aw peuˬ ehˉ hk'oˆ taˍ ve hk'aˆ k'oˆ ma le. Hk'e k'o mvuhˇ haw uiˍ ve naˉ, hk'e te leh aˬ miˍ meuˆ laˬ laˇ ve law k'o le, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ aˬ miˍ meuˆ toꞈ k'ai la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le, dawˇ iˉ caˍ naˆ hk'aˆ awˬ teˇ pawˆ yehˬ aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ ve ceˇ, nyiˇ yehˬ toꞈ ve ceˇ mehˍ le. Aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te leh hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ heh puiˉ hk'awꞈ ve aˬ miˍ ไฟป่า maˇ heˆ law le, yehˬ hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้าลัดวงจร ve htaꞈ pa taw, yehˬ nyiˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ e ve ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ a shu yawˇ mawˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi beuꞈ nyi haˉ caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve sha jaˇ ve htaꞈ pa taw, โทรศัพท์ te leh hto laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ iˉ caˍ naˆ hpawˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˇ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve law k'o le, g'a ga piˇ le, mvuhˇ hku hkeh aˉ boˆ teˇ g'aˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ luˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ toꞈ baˬ peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ kaꞈ g'a ga daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ maˇ ga daꞈ ve law k'o, a shu neˉ hui Laˇ huˍ htaꞈ ga laˇ tuˬ le le. Hk'e k'o chi kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ nyi shawˍ yehˇ le shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้าลัดวงจร ve chi lehˬ vaiˇ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ aˬ miˍ kaꞈ chawˆ la ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ hk'aw aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˉ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ g'a ga la tuˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ la heꞈ htaˇ kaꞈ faˍ ve lehˬ, hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ leh daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sha taˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e sheˍ ve yoˬ le. Maˍ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ leh, chaw hpawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ga ve awˬ lawn paoˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ pawˆ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ paoˉ k'ai ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn kaꞈ maˇ g'a paoˉ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heꞈ mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ cawˬ maˇ heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ nyi awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˍ nyi ve awˬ yanˇ a ciˉ toˉ k'o k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le, cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o teˇ hpawˇ peuˬ teˇ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ leh le laˬ k'ai tuˬ ve le เปอร์เซ็นต์ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh na mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ cawˇ ve naˉ, oˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ g'a hto laˇ heꞈ law le. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi yoˬ. 8 ha pa awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, ciˬ hk'awꞈ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Hk'e k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi, 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ teˇ haꞈ ve 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le teˇ haꞈ ve 80% beh hoˆ taˍ ve ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ teˇ haꞈ ve 80% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ mehˍ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le miˬ paˆ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw lehˬ, hk'aˆ taˍ law k'o le hk'aw pui ehˉ hk'oˆ awˬ mvuhˇ haw daꞈ k'oˆ k'o le, hk'aw mvuhˇ kuiˬ awˬ ti awˬ tiˉ chehˇ ve k'oˆ ma neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o yaꞈ k'aw k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw piˉ laˬ miˬ maˇ g'a sehˉ a ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o lehˬ le yaꞈ k'aw liˆ ve jiꞈ nehˉ ve k'oˆ lehˬ nyiˉ ehˍ ba ehˍ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˆ ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o ehˍ mvuhˇ hk'aw nyuˬ ve k'oˆ ve lehˬ le. Ca k'oˆ kuiˬ a mawˬ le oˉ k'oˍ suhˍ kaꞈ nyiˉ ehˍ k'ai ve ceˇ, siˉ te a ve hk'e le. Le hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hpawˇ law k'o kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ daꞈ sheˍ le. Kaˇ yaꞈ k'aw ceh tiˉ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ le. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ, vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ. Aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ heˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'e k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ law k'o le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw daꞈ la tuˬ ve, aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า gaˬ la tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˆ. Oˇ htaˇ le ngaˬ nuˉ meh taˉ nawˬ ehˍ awˬ na paˉ awˬ ve meh naˍ luˉ hk'aˆ k'oˆ ve le, meh taˉ meh naˍ hkuˍ hpawˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ htaˇ law k'o le peuˬ laˇ ve, a laˬ hk'e 20 hk'awꞈ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ daꞈ le, piˉ laˬ miˬ maˇ sehˉ heˆ mehˍ le. A loˉ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, kaˇ kaꞈ chaw g'a k'awꞈ caꞈ ve mehˍ le. Liˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o kaˇ maˇ taˆ gaˬ laˇ k'o le kaˇ hk'e hk'awꞈ paˉ awˬ naˆ a leh g'aˇ hteꞈ g'a nawˉ piˇ ve naˉ kaˇ tzuhˇ g'a tuˬ naˉ le. A loˍ dawˇ nawˇ jaˇ le hk'e k'o, kaˇ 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 yaw le jiꞈ g'aˇ laˇ ve piˇ te k'o k'awꞈ aˉ poꞈ ve k'aˇ k'awꞈ nehˉ ve nyiˉ ehˍ ba ehˍ k'ai ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaˇ law k'o le, mvuhˇ guˇ htaˇ law k'o kaꞈ jiꞈ mui nyuˬ ve k'oˆ hk'a dehꞈ yoˬ le. Oˇ htaˇ law k'o nuˇ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ. Geh taˆ e geh taˆ naˉ le a loˍ yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ k'o g'a juˇ, kaˇ tcuhˇ kuiˬ k'o e g'a tcuhˇ le. Yaꞈ ehˉ htaˇ dawˇ nawˇ jaˇ. Hk'e k'o aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า kaꞈ maˇ cawˬ le. Oˇ htaˇ le meh taˉ nawˬ e hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˉ yehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ piˉ laˬ miˬ g'awˬ sehˉ leh daꞈ jaˇ awˬ lawn le. Jiꞈ nehˉ kaꞈ maˇ g'a nehˉ oˬ le. Mvuhˇ hk'aw kaꞈ hk'e ma ma maˇ g'a nyuˬ naˉ le. Hk'e te leh aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า kaꞈ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo gaˬ la leh le aˬ miˍ daˆ ba ehˍ, aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le hk'a biˇ ehˍ vuiˬ keu peuˬ law mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ la hpawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ paˍ kaꞈ cawˬ leh, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ heˆ ve yoˬ mehˍ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'ai awˬ naˉ le, 80% beh hoˆ a ve ceˇ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ te aˉ leh le เชียงใหม่ kaꞈ ceˇ mehˍ, เชียงราย kaꞈ ceˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve le. เชียงราย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve shehˆ nyi shehˆ haˉ gaˬ oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ le, mvuhˇ cha kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ oˬ k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ cha kaꞈ maˇ lehˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ hpawˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ law le, hk'a shuˍ law mehˍ. Hk'e te aˉ k'o พะเยา hpawˇ จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hk'a gaˬ teˇ ha ve aꞈ 80% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70% law mehˍ. Te aˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% law. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60% law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% law. Leh kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 60% beh hoˆ taˍ ve law. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi lehˬ le ha pa suhˉ suhˍ nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve ceˇ le. 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo cawˬ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. G'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ ve chaw law k'o, maˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ hto piˇ a le. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ peu eˬ tuˬ le k'oˆ leh ngaˬ geh awˬ teˇ na loꞈ la ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ peu eˬ heꞈ ceˇ le, ha pa suhˉ suhˍ nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ceh tiˉ cawˬ maˇ ve ceˇ, hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a laˬ hk'e 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ haꞈ k'aˉ jaˇ, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hiˍ caˇ ve k'oˆ ma, chaw mawˇ aꞈ hiˍ caˇ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve g'aˇ awˬ ve chaw mawˇ aꞈ teˇ hiˍ caˇ ve law mehˍ. แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ peuˬ aˉ k'o le, yaˇ nehˬ kanˉ te paˍ kaꞈ hiˍ caˇ ve law. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hiˍ caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve naˉ le, yaˇ nehˬ นักศึกษา ceˇ k'oˆ ma le, poˬ htawˇ aˬ ma te le, le นักศึกษา kaꞈ แก๊ง call center k'awꞈ hiˍ caˇ piˇ ve, สลากออมสิน ceˇ k'oˆ ma le, awˇ laˬ baꞈ hpfuhˇ hiˍ caˇ k'ai heꞈ ve ceˇ, poˬ htawˇ. Yaˇ nehˬ liꞈ henˇ chehˇ ve aꞈ kaꞈ le k'awꞈ hiˍ caˇ g'a ve le, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ chehˇ kaꞈ hpu cawˬ law le, awˇ laˬ baꞈ hiˍ caˇ k'ai g'a ve ceˇ. สลากออมสิน awˬ pa awˬ e ca vuiˬ piˇ a ve hehˉ le, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le, awˇ laˬ baꞈ ceˇ k'oˆ ma, แก๊ง call center hiˍ caˇ k'ai leh taˍ nyuꞈ, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve taˍ nyuꞈ geh awˬ ca taˍ la ve ceˇ le, taˍ nyuꞈ ภูธร ภาค 5 awˬ hk'aw lo ca taˍ la ve ceˇ. Hk'e te leh le taˍ nyuꞈ ภูธร ภาค 5 kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ กระทรวงดิจิทัล htaꞈ caˉ daꞈ leh แก๊ง call center teˇ hpaˍ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ htaꞈ g'aꞈ hpeh ve awˬ hk'aw lo le, poˬ htawˇ le, nuˇ awˬ meh sehˉ awˬ le, te leh nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ cuˬ hawˇ ve meh sehˉ cuˬ awˬ hawˇ mehˍ, สัญญาโทรศัพท์ awˬ caˆ hk'aw tcuhˉ k'ai a law ceˇ k'oˆ ma le, awˬ caˆ oˇ ve aꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˆ baˬ piˇ a ve ceˇ le. A loˍ แก๊ง call center chi maˇ awˬ ve ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chehˇ a leh te ve law ceˇ k'oˆ ma, maˇ awˬ ve แก๊ง call center awˬ moˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw yaˇ miˇ ma law ceˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ kehˉ ma ve le. Hk'e te leh awˬ nuˇ awˬ laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ le, hk'e te hpawˇ chehˇ a leh te ve law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ a lo lo shaˍ te shaˍ k'o, chaw mawˇ aꞈ hiˍ caˇ g'a k'o, yaˇ nehˬ aꞈ hiˍ caˇ k'o, liꞈ henˇ yaˇ kaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ hiˍ caˇ k'ai ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ, yaꞈ nyi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ geh te laˬ ve, saˍ laꞈ maˇ-oˬ ceˇ eˬ le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te laˬ ve le. Ngaˬ meh hpu teˇ meunˍ baꞈ ve, oˇ ve meh lo htaˇ bia maˇ g'a k'oˆ ma hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh te loꞈ la ve caweh maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ le, แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ ceˇ le. A lo paˍ haˉ hk'a biˇ g'a hpuˇ lawˬ le. Yaꞈ shawˉ naˍ nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le, ngaˬ kaꞈ g'awˬ te a nyi ve hiˉ naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ ลงทะเบียน maˇ g'a mehˍ, poˬ htoˇ chaw yehˇ maˇ jaˇ ve le le, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ hui ehˍ te a laˇ leh le, ngaˬ kaꞈ te nawˬ kaꞈ te te a laˇ leh le, teˇ geh hpoˆ te a laˇ leh chaw maˇ jaˇ leh, แอป ทางรัฐ chi kaꞈ haꞈ muiˉ a loꞈ e maˇ gaˬ na e ve chi hk'e hpehꞈ ve law le. Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ, loꞈ e maˇ gaˬ, ลงทะเบียน maˇ g'a k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve law le, กระทรวงดิจิทัล awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ, ngaˬ hui peuˬ laˇ htaˇ แอป ทางรัฐ le, ngaˬ hui ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง te a leh สมัคร te a ve chaw g'a k'awꞈ update piˇ a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, aˉ meh haˉ htaˇ chaw le, yawˇ hui กระทรวงดิจิทัล awˬ hk'aw lo แอป ทางรัฐ chi le teˇ version le k'awꞈ update ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw peuˬ laˇ htaˇ loꞈ leh awˬ สมัคร te a ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ update ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ te maˇ g'a heˆ ve law k'o le, แอป ทางรัฐ le k'awꞈ suhˉ baˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ k'awꞈ download leh ติดตั้ง ceˇ. Hk'e k'o, neˇ hui ve hk'aw moˍ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ caˉ daꞈ k'ai ve le nawˬ hui leh awˬ สมัคร jawˇ ve law k'o naˉ, hk'e k'o teˇ veu chaˇ k'awꞈ update leh taˆ a laˇ k'o le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ ลงทะเบียน k'ai-oˬ law mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o te g'a-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o te maˇ g'a ceˇ. Taˇ kiˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 15 nyi k'awˇ haꞈ pa hk'a gaˬ le awˬ yanˇ te a laˇ ve hk'a peu-eˬ 45 nyi ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaꞈ nyi ลงทะเบียน maˇ g'a kaꞈ taˇ hkiˉ le awˬ lawn k'o, laiˉ nyi cawˬ heꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi ceh tiˉ le awˉ lawˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ แอปทางรัฐ le, luˬ e gaˇ luˬ e ve maˇ heˆ le, pa haˉ cawˬ gaˇ cawˬ e maˇ heˆ, aˬ ma hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve สมัคร la ve 10 laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ jaˇ law ceˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ สมัคร la ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpu loˍ ve le awˬ lawn k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e naˉ le, 16 laˬ le, 20 g'aˇ le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a-oˬ ceˇ le, 16 laˬ 20 g'aˇ le. Chi ve lehˬ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve le yaꞈ puiˉ haˉ 7 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ ceˇ mehˍ le, 16 laˬ 20 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, ลงทะเบียน la taˍ ve naˉ. Hk'e k'o แอปพลิเคชันทางรัฐ le, awˬ piˍ htaˇ awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o g'a k'awꞈ update heꞈ ve ceˇ, maˇ update a k'o le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi ลงทะเบียน maˇ g'a ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le ลงทะเบียน g'a ve ceˇ le, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve a, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, ngaˬ โทรศัพท์ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le le. Teˇ hpaˍ law k'o saꞈ taˇ na k'o hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve law k'o ma le. Hk'e k'o k'awꞈ na nyi tuˬ ve hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ paoˇ laˬ ve kaꞈ nyi shehˍ haˉ gaˬ-oˬ hehˉ le. Ngaˬ hui โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi le, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve law k'o, 16 nyi k'awˇ ha pa taˍ leh 15 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ธนาคารออมสิน ธ.ก.ส. ceˇ le, ดิจิทัลชุมชน ceˇ le, ไปรษณีย์ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ คลิปวิดีโอ kaꞈ te keu leh sa taˇ kaꞈ hk'a caweh paoˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ na g'a law k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh le, kiˬ mvuhˇ kiˬ tsuhˇ te leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te loꞈ la ve. Yaꞈ nyi k'o โทรศัพท์ saˉ yaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, internet saˉ yaˇ hk'aˬ hk'e maˇ daꞈ k'o yaꞈ nyi chi ngaˬ kanˉ te kuiˬ saˉ naˆ awˬ kaꞈ hk'e te leh, te laˬ ve teˇ hkui teˇ hkui teˇ g'aˇ te laˬ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o hk'awꞈ piˇ a maˇ g'a, aˬ ma te le k'oˆ k'o, internet maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, tawˇ yaw laˇ kaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ a maˇ g'a le, maˇ kaˇ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ heˍ laˇ ve. Hk'e k'o, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve le, 10,000 baꞈ ve chi le, sawˉ 16 nyi k'awˇ ha pa htaˇ k'awꞈ law a leh le, ธนาคาร ธ.ก.ส. ออมสิน ceˇ, ไปรษณีย์ ceˇ, hk'e te leh le, โครงการดิจิทัลชุมชน awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw leh le, nawˬ hui a ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรประชาชน kaꞈ leh le, ca ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ peuˬ kaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ k'oˆ jaˇ leh huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ leh, maˇ k'oˆ maˍ k'oˆ e, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ k'o hk'awꞈ piˇ kaꞈ maˇ peuˬ le. A lo, mawˇ kaꞈ k'awꞈ hawˇ jaˇ te k'o le, a lo, hk'a caweh yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chehˇ awˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ taˇ dawˇ yaꞈ laˇ le. Yaꞈ nyi tawˇ yaw ve maˇ kaˇ k'oˆ ma, internet hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ le. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn kaˇ laˇ ve naˉ le. Aˬ meuˍ teˇ hpaˍ law k'o, caˆ meuˍ ve na piˇ kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ maˇ haꞈ laˇ k'oˆ k'o le, oˇ hk'e ca k'oˆ k'ai la hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, hto a laˇ ve le. โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ maˇ kaˇ k'oˆ ma, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve maˇ kaˇ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve le. Yaꞈ nyi internet maˇ daꞈ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve, caˉ daꞈ ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o, na g'a laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ลงทะเบียน maˇ g'a kaꞈ taˇ kiˍ le, awˬ yanˇ cawˬ mawˇ a heˆ le, 15 nyi le, k'awˇ ha pa 15 nyi hk'a gaˬ e ceˇ le. Hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ, 16 nyi k'awˇ ha pa htaˇ le taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le. ศูนย์ดิจิทัลชุมชน kaꞈ ceˇ le, ไปรษณีย์ สำนักงานที่เกิด ธนาคารออมสิน ธนาคาร ธ.ก.ส. le, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpaw leh laˇ สมัคร tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ te leh na laˇ ve le, saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le, yawˇ laˇ paˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ yehˬ naˍ baꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to awˬ ciˇ maˬ awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o laˇ paˇ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh ca k'awꞈ yehˇ k'o vuiˇ jaˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ hpehꞈ aw laˇ, tzuhˆ hpehꞈ g'a heꞈ laˇ k'oˆ leh na laˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ. Tzuhˆ hpehꞈ ve le nawˬ yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ gaˇ ve law k'o le tzuhˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ le teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo tzuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh ลงทะเบียน ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ลงทะเบียน peuˬ aˉ leh tzuhˆ ve law k'o maˇ hpehꞈ oˬ ceˇ. Nawˬ yehˬ naˍ baꞈ cawˬ taˍ ve hk'a suhˍ g'a yehˇ ve ceˇ le. Tawˇ pa te k'o laˇ paˇ awˬ chehˇ k'o, laˇ paˇ awˬ ve hk'aˬ teˇ a hpeuˇ chehˇ k'o, teˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ a hpeuˇ chehˇ a leh teˇ a hpeuˇ ca yehˇ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ. A shu yawˇ chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'a suhˍ le a hpeuˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ pon hto hk'ai te tuˬ leh, hk'aw hk'oˆ awˬ lawn k'o le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve โครงการ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ maˇ te puiˉ leh yawˇ hui maˇ pawˆ a ve law, mvuhˇ hk'aw yaꞈ la leh ca pa caˇ la k'o e vuiˇ caꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ haꞈ chehˇ ve le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, haꞈ caꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu a ve leh, บัตรคนจน hk'e le บัตรประชาชน yehˇ leh pa caˇ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ puiˉ ve โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'e k'o, yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ ve kaꞈ tzuhˆ hpehꞈ ve yoˬ nawˬ leh awˬ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน sheˍ ve law k'o, tzuhˆ aˉ leh le teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ ลงทะเบียน ve law k'o hpehꞈ aw ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ ve law k'o, yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ loꞈ la kuiˬ awˬ ti g'a cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ chehˇ a ve yehˬ oˇ naˍ baꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'awꞈ chehˇ aw naˉ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tzuhˆ k'oꞈ e hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o, hpehꞈ aw le, hpehꞈ ve teˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve le, a shu yawˇ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh gaˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ hk'awꞈ teˇ tzuhˆ loꞈ la leh mvuhˇ hk'awꞈ teˇ yehˬ lawˬ k'o le, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve a hpuiˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ maˇ g'a oˬ ceˇ le. Chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui faˍ ve hkiˉ ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh le, sa taˇ teˇ lawn k'awꞈ na sheˍ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˉ awˬ chi awˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le สำนักงานเกษตร le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ laˇ yaˇ suhˍ chi daꞈ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma awˬ suhˍ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Laˇ yaˇ suhˍ daꞈ ve awˬ suhˍ uiˍ ve chi awˬ naˆ tsuhˇ bawˆ leh daꞈ ve naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Ngaˬ k'o caˇ kaꞈ maˇ caˇ haˉ awˬ k'oˆ ma, naˆ tsuhˇ maˇ bawˆ k'o maˇ nawꞈ law k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'awꞈ paˉ awˬ laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ law ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le Laˇ hpuˇ awˬ ve laˇ yaˇ suhˍ heuˆ a k'oˆ leh, ka tiꞈ te a laˇ ve caˇ laˇ keu a laˇ ve kaꞈ laiˉ hiˉ taˍ laiˉ muiˬ taˍ ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ceh teˇ kaꞈ le hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˉ awˬ laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'a cawˇ e daꞈ a law mehˍ le. Laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laˇ yaˇ suhˍ le uiˍ jaˇ ve naˉ เกรด AA law k'o teˇ kiˉ lo ve a 47 baꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh เกรด A ceˇ law k'o 42 baꞈ ceˇ, เกรด B 35 baꞈ ceˇ, เกรด C 30 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh k'a ce a ve piˍ oˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le AA law k'o 30 baꞈ ceˇ le, A ceˇ law k'o 19 baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh เกรด B kaꞈ k'awˇ baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh เกรด C law k'o nyiˇ baꞈ ceˇ. Chi awˬ a ma k'oˆ le laˇ yaˇ suhˍ piˍ ce a ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ tcuhˇ tcuhˇ kaꞈ heuˆ a guˇ e ve kaꞈ heuˆ a k'oˆ leh, caˇ laˇ keu a laˇ oˬ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le Indonesia mvuhˇmiˬ kaꞈ heuˆ a k'oˆ leh le caˇ laˇ keu laˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'awꞈ paˉ awˬ laˇ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o laˇ yaˇ suhˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ g'a hawˉ tawˆ e ve law k'o awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi shaˍ le, a lo taˍ nyuꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ moˍ shuˍ leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve le chaw aꞈ, aˉ htaw taˆ leh แก๊งซามูไร te ve teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve ceˇ le. Mawꞈ htaw kaꞈ hiˉ hkeh yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ kaꞈ k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mawꞈ htaw g'aꞈ toˆ a leh awˬ moˍ shawˍ leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hawˇ ve law k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le, yaˇ te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ chi kaꞈ guiˇ toˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, peuˬ laˉ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ laiˉ pawˆ tawˆ ve yoˬ. Aˉ htaw taˆ toˇ a leh le chaw aꞈ maˇ suhˍ daꞈ daꞈ e ve kaꞈ hk'a mawˬ ve hk'e te g'aꞈ chaw hpehˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Naˍ paw kaꞈ cheˆ ve ceˇ, oˉ k'oˍ hk'awꞈ nawˉ pawˆ kaꞈ chaw keu a laˇ ve ceˇ le. Laiˉ pawˆ sa taˇ tawˆ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ca guiˇ toˇ ve kaꞈ le kawˆ tuˬ cawˬ lawˬ le. A shu yawˇ hk'aw taꞈ iˉ chehˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e te leh, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรมควบคุมโรค hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui สุหรีไฟฟ้า chi kaꞈ, a lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ hpiˆ ve yaꞈ ve maˇ g'a hawˇ k'oˆ leh le, sa taˇ hk'e taw taw paoˇ kaꞈ a lo k'awꞈ hk'awˇ hawˇ ve k'oˆ kaꞈ cawˬ maˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh สุหรีไฟฟ้า chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, สุหรีไฟฟ้า chawꞈ tuˬ ve le, shu te a ve oˇ ve chi le, สารพิษ le, maˇ le a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ kawˆ jaˇ le, ca dawˬ tuˬ maˇ heˆ le. สุหรี hpfuhˇ-ehˍ ve ceh kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ-oˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh สุหรีไฟฟ้า chi lehˬ k'awꞈ dawˬ ve law k'o lehˬ, สุหรี hpfuhˇ-ehˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le. สุหรีไฟฟ้า chi lehˬ awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ te luˬ ve ceˇ mehˍ. Awˬ leh meuˇ law k'o le, awˬ chiˇ hpoˆ luˬ k'ai leh le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ le suh la ve yoˬ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve maˇ le a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Maˇ le k'oˆ a laˇ k'o a shu kaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o maˇ awˬ ve maˇ le a naˍ hpehꞈ ve k'oˆ a laˇ k'o le, hk'aˬ maw maˇ g'a chehˇ ve teˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le taˇ ca lawˇ nyi, taˇ ca te a nyi le awˬ chawˇ te mawˬ leh huiˉ leh te ve taˇ te le awˬ lawn k'o, awˬ yeꞈ caˆ nga e jaˇ ceˇ mehˍ le. สุหรีไฟฟ้า awˬ hk'aw lo สารนิโคติน keu a ve hehnˇ jaˇ ceˇ. Dawˬ a k'o awˬ yeꞈ caˆ nga e k'o le สุหรีไฟฟ้า te hawꞈ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hawˇ sha ve naˉ yawˇ tuˉ k'o hpehꞈ sha le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chaw yaˇ a shaꞈ htaꞈ te luˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇ k'ehˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ ve htaꞈ pa taw maˇ haw jaˇ-oˬ leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ a tcuhˉ yaw la hehˉ le. Ngaˬ kaꞈ dawˇ a ve yoˬ le awˬ lawn k'o, kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ hpaw naˉ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o hpaˇ lo hpaw k'o chehˇ g'a-oˬ le. Hk'aw hk'oˆ awˬ lawn k'o kaˆ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, nawˬ meh aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ aˉ vuiˬ aˬ moˍ k'oˆ ma aˉ kaˆ leh a k'oˆ laˇ ve le. A lo hk'aw hk'oˆ k'o aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ vuiˬ leh aˉ boˆ kaꞈ kaw leh g'a zuhꞈ ve ceˇ. A lo, ngaˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ hui a hkawehˉ jaˇ k'oˆ piˇ ve le. Chi hk'e te zuhꞈ gaˇ ve k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ le kanˉ chi kaꞈ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ma bawˬ kaꞈ le maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, meuˇ a laˇ k'o bawˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-o ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า awˬ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ tuˬ ve htaꞈ nyiˉ taˍ ve ceˇ le. Maˇ heˆ law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve teˇ หน่วย ve 5 baꞈ taˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo กระทรวงพลังงาน hpawˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า chi le maˇ taˆ tuˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'awꞈ nyiˉ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ naˉ 4 baꞈ 18 saˍ taˇ le teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa hk'a gaˬ nyiˉ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ naˉ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ aˉ meh chaw maˇ jaˇ neˬ. A lo yaꞈ puiˉ aˉ Facebook hpawˇ kaꞈ suhˍ ha leh 94 g'aˇ, maˇ heˆ YouTube hpawˇ kaꞈ le suhˍ ha leh 94 g'aˇ taˆ la law. Hk'e te leh a, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1900 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh a, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui le ti mi ca ti, sa maˇ miˬ te le maˇ kaꞈ luˇ miˬ te puiˉ kuiˬ kanˉ te hkuiˬ leh cawꞈ naˍ ve awˬ ceuˬ awˬ ma naˍ ve law k'o le hpeh yaw bawˆ sehˉ tuˬ น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ le chi ve teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˇ a nyi le awˬ ceuˬ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve teˇ hpaˍ hkeh awˬ lawn ce hk'aˬ kaꞈ naˍ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ bawˆ sehˉ piˇ aꞈ le hpeh a hpeh a mehˍ le. Hk'e te leh gawˬ e te hpeh ve le. Hk'e te k'o mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ bawˆ sehˉ aˉ piˇ k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o k'awˇ e lawˬ e te a laˇ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ ma naˍ awˬ caˆ naˍ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o le hkui sheh laꞈ sheh chuˇ ve le awˬ to teˇ hkoˇ baˆ suh leh chuˇ ve htaꞈ pa taw chi ve bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ a leh le laꞈ sheh kaꞈ naˇ naˇ k'awꞈ te la leh le hkui sheh kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ gaˬ la oˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yehˇ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ hto piˇ laˇ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ chi ve awˬ lawn g'a k'awꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ vuiˬ leh yehˇ a nyi leh daꞈ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ saˍ loꞈ la ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ feu piˇ k'ai peuˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ lawn k'o meh sehˉ awˬ feu piˇ ve le. Hk'e te k'o yawˇ nuˇ awˬ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ taˍ chi le awˬ meh sehˉ awˬ tawˆ la leh chaw paˉ ca k'awꞈ yuˬ la ve le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ le cawꞈ naˍ ve chi a loˇ nyi ma maˇ sha mehˍ. Mui aꞈ kaꞈ naˍ, zuhꞈ aꞈ kaꞈ naˍ te k'o a loˇ tuꞈ jaˇ le. Hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve awˬ caˆ naˍ ve chi kaꞈ le naˇ naˇ te aꞈ kaꞈ naˍ, zuhꞈ aꞈ kaꞈ naˍ te k'o a loˇ tuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o le yehˇ a nyi le maˇ yehˇ a nyi k'o ngaˬ hk'aˬ ma k'oˆ laˇ kaꞈ le nawˬ hui maˇ g'a yehˇ a nyi maˇ g'a lawˇ a nyi k'o maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ migraine te ve uˉ hpu hpeuˆ ve le chaw teˇ hpaˍ law k'o le chi ve naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ le. Chi ve kaꞈ awˬ g'uiˬ mehˍ le. Nawˬ hui chaw uˉ awˬ suhˍ taˆ naˉ le uˉ k'oˍ suhˍ le awˬ suhˍ mvuh ve awˬ suhˍ taˆ k'o le chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ aꞈ k'oˆ laˇ le. Chaw teˇ hk'aˇ sehˉ le yeꞈ piˇ a chaw laꞈ k'aˉ sehˉ yeꞈ piˇ a k'o le awˬ suhˍ taˆ ve uˉ k'oˍ muiˬ ve uˉ k'oˍ naˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ uˉ hpu hpeuˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o daꞈ a le awˬ lawn k'o ngaˬ maˇ heˆ law k'o peuˬ laˇ htaˇ uˉ hpu teˇ g'aˇ g'awˬ ve, uˉ hpu g'awˬ ve uˉ k'oˍ guiˬ kaꞈ pawˇ naˍ e ve k'oˆ ma. Teˇ pawˆ pawˆ k'o le uˉ hpu g'awˬ jaˇ e leh uˉ k'oˍ mvuh kaꞈ le awˬ kaˆ awˬ kaˆ kaꞈ g'a e laˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hpawˇ teˇ g'awˬ tcuh ve le ngaˬ lawˇ pfuhˍ teˇ g'awˬ tcuh ve. Hk'e k'o ngaˬ chi ve g'a yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le tcuhˇ caꞈ uˉ hpu maˇ hpeuˆ mehˍ le uˉ k'oˍ naˍ te a laˇ k'o naˍ hk'aw aꞈ sehˉ le k'awꞈ mehˉ k'awꞈ aꞈ sehˉ leh haˆ yeꞈ piˇ a k'o uˉ k'oˍ naˍ migraine taˆ te ve kaꞈ hkeh la awˬ mehˍ le. Yehˇ a nyi le maˇ yehˇ a nyi k'o ngaˬ hk'aˬ ma k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ naˉ le. Hk'e k'o yehˇ a nyi le yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o peuˬ a peuˬ a laˇ k'o kaꞈ k'awꞈ saˍ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ kaꞈ yaˇ sehˆ g'aˇ cuˇ yiˍ ca chehˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw le kanˉ te k'o ha pa hpuˇ chi maˇ heˆ g'a ve le chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ pa taw hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca ve heh jaˇ le. Yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ law k'o chi hk'awꞈ 12 taˇ awˬ e ve yoˬ le. Neˇ hk'awꞈ hpawˇ law k'o มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ caˉ henˇ ve le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o ม.4 le. Awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ law k'o yaˇ paˍ daꞈ ve law k'o ngaˇ taˇ henˇ chehˇ awˬ le. Hk'e k'o yaˇ a loˇ loˇ teˇ nyi le le hpu g'a piˇ ve le. Maˇ piˇ k'o eˬ maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'a vuiˬ caˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ kaꞈ hk'e ma ma maˇ g'a caˇ kaꞈ yuˇ hkanˍ g'aˇ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ g'a caˇ k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chaw maˇ te taˍ law mehˍ le. Awˬ pa awˬ e meuꞈ jehˇ taˍ le yaˇ k'o maˇ meuꞈ jehˇ tcuh taˍ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ yaˇ cawˬ leh yaˇ liꞈ henˇ chehˇ ve law k'o le na g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ toˉ k'o maˇ na g'a taˍ le. Yaˇ chaw maˇ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ma le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ Facebook hk'aw awˬ ha taˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ k'oˆ ma a loˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ law law le haꞈ k'aˉ cawˬ e ma e le. Yawˇ meh awˬ pa teˇ g'aˇ k'oˆ ma le hpu teˇ ha cawˬ law k'oˆ ma le hpu teˇ ha cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ k'oˆ piˇ ve le. Yaˇ oˬ le a pa neꞈ e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ nawˬ aꞈ hpu chi hk'e ma e tiˉ piˇ laˇ g'a awˬ, chi hk'e ma e tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, hpu teˇ haˍ awˬ k'uˉ hk'aw liꞈ bvuhꞈ keu a piˇ law k'oˆ ma. A lo Facebook hpawˇ taˆ ve g'a mawˬ ve le, a lo comment jaˇ le teˇ pawˆ pawˆ law k'o, tuꞈ e ve k'oˆ cawˬ ve mehˍ le chaw yaˇ chi le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ paw e maˇ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ yaˇ chaw maˇ na g'a k'oˆ le, yaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ na g'a mehˍ le. Ngaˬ yaˇ tuˉ k'o chi ve heuˆ a oˇ ve heuˆ a k'oˆ leh hk'e taw taw htiˍ ca laˇ ve maˇ cawˬ le k'oˆ piˇ k'o na g'a oˬ le. Hk'e te leh, yaˇ miˇ ma ehˉ nyi g'a law k'o, uiˍ la awˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, hpu piˇ a k'o e le awˬ vuiˬ caˇ tuˬ piˇ a kaꞈ awˬ maˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ law k'oˆ ma, g'awˆ tehꞈ leh hpawˇ duiˬ teˇ k'awꞈ vuiˬ sehˉ laˇ ve le a lo le. Teˇ k'o teˇ teˇ k'o awˬ kaꞈ k'awꞈ hteˆ pfuhˇ leh caˇ ve mehˍ le. Yawˇ oˇ hpu g'a ve g'awˆ tehꞈ leh hpawˇ duiˬ vuiˬ sehˉ ve a hk'e k'o, ngaˬ geh awˬ teˇ hkui teˇ hkui maˇ htiˍ ca naˉ le yawˇ kaꞈ na g'a oˬ law le, maˇ cawˬ k'oˆ piˇ k'o na g'a oˬ law. Hk'e k'o yawˇ liꞈ hiˉ leh liꞈ hiˉ cawˇ yaꞈ k'ai leh awˬ caˇ tuˬ hpu piˇ a ve yawˇ awˬ maˇ vuiˬ caˇ. Ngaˬ yaˇ miˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ le yawˇ meh awˬ hteˆ veu leh le hk'e teˇ te caˇ ve law k'o, hk'e te leh yawˇ hpu ngaˬ piˇ a ve chaw tehꞈ leh hpawˇ duiˬ vuiˬ sehˉ ve law k'oˆ ma a. Yaˇ miˇ cawˬ ve yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ na g'a tuˬ yoˬ le peuˬ jaˇ le. Yaˇ kaꞈ uiˍ la k'o yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la k'o, a lo awˬ kiˇ shawˍ gaˇ ve chaw htaꞈ maˍ daˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ uiˍ ve yaˇ miˇ haˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o lehˬ na g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, comment k'awꞈ g'a shaˍ, comment k'awꞈ g'a shaˍ. Suhˉ viˆ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ le, Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ ha feu taˆ laˇ ve, laꞈ naw peuˬ feu taˆ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. USA mvuhˇ yeˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. A pa caˬ lonˉ geh a law, a pa caˬ lonˉ geh a tcuhˉ fu piˇ a gaˇ caꞈ. Mvuhˇ yeˬ, chaw paˇ awˬ k'o mvuhˇ yeˬ g'awˬ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ peuˇ le. A lo le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ leh maˇ peuˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ meh comment a ve tcuhˉ caꞈ a mawˬ k'oˆ ma hk'e te naˉ suh YouTube paˇ awˬ hk'e le a heˆ le. Awˬ nyi ma htiˇ daꞈ raˇ k'oˆ leh zaˬ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, laꞈ naw peuˬ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yoˬ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o aˉ boˆ g'a kaw ve yoˬ. Taˇ vaˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o ceˇ, awˬ viˉ paˍ caˉ k'aw viˆ k'o lehˬ yoˬ laˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o kaˆ a ceˇ, mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o maˇ kaˆ le gawˬ lehˬ ceh yoˬ. Meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yoˬ mehˍ ceˇ le, yoˬ mehˍ ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ nyi a law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ le. A tcuhˉ kaˆ puiˉ a ceˇ, awˬ viˉ ma na hkui k'o leh le yoˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ lawn sa taˇ g'a ga paoˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ teˇ hinˉ k'aw haˍ g'a taˆ la lawˬ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ gaˬ la leh le, kaˆ la leh ca guiˇ a kaꞈ, ca guiˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh ceˇ. เบอร์ขึ้นหน้าจอได้ค่ะ ceˇ, เบอร์อะไรคะ ชลบุรี hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Ngaˬ ve เบอร์โทร laˇ, taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ hkui sheˍ a lo, peuˬ laˇ htaˇ taˆ ve cawˬ ve k'oˆ ma, teˇ hkui sheˍ mehˍ leh, ha hpaw-e leh, เบอร์โทรศัพท์ chaw tehˆ a ve hk'aˬ hk'e le naˍ le, maˇ heˆ k'o เบอร์ chi chaw tehˆ a ve cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ hpaw-e le naˍ le, maˇ moˍ le, a mvuhˇ teˇ haˉ taˆ laˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ maˇ k'awꞈ taˆ laˇ heˆ la, taˆ maˇ g'a taˇ-oˬ le, awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ leh, paˍ kehˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, มีกาแฟรีสอร์ทไหม ceˇ, กาแฟรีสอร์ท aˉ cawˬ mehˍ le, liꞈ sawˉ ve aˬ htawˇ aˉ cawˬ le ceˇ. Yoˬ ceˇ le, ชลบุรี hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law le. Dawˇ riˍ, Laˇ huˍ ma, Vivo, Caˍ daꞈ le, Caˍ vaꞈ, TMK, Win Love le, Na vaꞈ kaꞈ, User Mail ceˇ, ลงทะเบียน g'a-oˬ ceˇ le, รอตรวจสอบสิทธิ์ ceˇ, 22 nyi 9 ha pa htaˇ k'o le nawˬ hui ลงทะเบียน ve teˇ meunˍ baꞈ ve chi g'a maˇ g'a ve le shiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ yaˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ teˇ meunˍ baꞈ g'a g'a k'o chi ลงทะเบียน g'a k'o aˬ ma vuiˬ a te le k'oˆ piˇ yawˇ k'oˆ leh, ngaˬ hiˉ law k'o yawˇ hpawˇ duˬ hk'a dehꞈ vuiˬ teh a te ve ceˇ. Hk'e te leh, ngaˬ hiˉ law k'o sa pehˍ chiˇ tuˬ le vuiˬ teh a le yehˇ a te ve ceˇ. A loˬ, yaˇ kaꞈ le hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hk'awˇ zuhꞈ hpui vuiˬ a te ve k'oˆ piˇ ve le yaˇ. Teˇ meunˍ baꞈ g'a k'o naˉ nawˬ hui aˬ ma vuiˬ a dawˇ a ve le. Ngaˬ hk'awˇ zuhꞈ hpui hpaˍ teh vuiˬ a dawˇ k'oˆ ma le, hpaˍ teh kaꞈ piˍ la-oˬ leh, a shaꞈ gaˬ la k'o, zuhꞈ muiˉ k'a g'aˇ jehˇ ve chaw a yiˇ uiˍ jaˇ law le. Hk'e k'o, zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ k'a g'a le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ g'a ve law k'o, awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve mehˍ le. Zuhꞈ bvuhˆ ve law k'o naˉ le, maˇ heˆ law k'o zuhꞈ maˇ bvuhˆ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a daꞈ ve law k'o le, chaw yaˇ chi nyi ma kaꞈ maˇ sha leh maˇ maˇ chehˇ sha puiˉ mehˍ le. Hk'e k'o, zuhꞈ muiˉ k'a ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh ngaˬ yaˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ teˇ meunˍ g'a law k'o hpaˍ teh ca vuiˬ e k'oˆ piˇ ve le yoˬ a. Ngaˬ piˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, TMK kaꞈ le, CCT awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ, ตะวัน รัชนีกร ทิตา ดอคำ ดีวี ลาหู ตะวัน kaꞈ le, มะลิ kaꞈ le, Star kaꞈ, ยะ hk'aˇ รัตนะ ฝาแดง ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, อำเภอชัยปราการ hpawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ taˇ hto laˇ ve, hoꞈ hk'e le maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ heꞈ puiˉ ngaw aˉ mawˬ ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˬ k'oˆ leh le, awˬ viˉ maˍ naˍ tehˉ la pa hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ le, Saˍ raˇ k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ loˍ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Maˇ hpehꞈ awˬ le, teˇ naˍ liꞈ tawˇ yaw ve chi awˬ g'aˇ peuˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le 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 yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ k'o, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ